Stopniowa poprawa na rynku pracy to wniosek, który nasuwa się po analizie danych z Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. Od początku roku spada ilość bezrobotnych, a dynamika tego spadku jest silniejsza niż przed rokiem. Co sprawia, że ilość podejmowanych prac na początku wakacji jest tak zadowalająca? Według ministra pracy sezonowość, czyli nowe miejsca pracy w rolnictwie, ogrodnictwie, turystyce oraz gastronomii. Ale to nie wszystko. Na pewno bardzo ważna jest interwencja środków z Funduszu Pracy, czyli realizowanych zadań przez powiatowe urzędy pracy, aktywizacyjnych, staży, dofinansowej działalności gospodarczej, prac społecznie użytecznych. To wszystko się przekłada. Wzrasta też eksport, co jest impulsem do rozwoju gospodarki. Minister przypomniał też o uruchomieniu dodatkowych 60 milionów złotych pochodzących z rezerwy ministra pracy i pozostałych realizowanych programach. Zapewnił też, że w razie potrzeby wystąpi do ministra finansów o dodatkowe środki z Funduszu Pracy. Czy w związku z tym możemy powiedzieć, że to koniec kryzysu? Oczywiście sytuacja jest wciąż trudna i tutaj nie ma co popadać w nadmierny optymizm, ale te pozytywne sygnały są dziś bardzo ważne.